Oke teman-teman, untuk kali ini ya saya sedang di lapangan futsal ya. Jadi ini lapangan futsal. Ini lapangan futsal ini sudah tidak dipakai selama 5 tahun lebih ya. Selama 5 tahun lebih. Jadi terbengkalai ya, terbengkalai selama 5 tahun lebih. Seperti ini. Jadi nanti saya akan bereksperimen meninggalkan CCTV ya, meninggalkan CCTV di sini. Saya akan tinggalkan, terus saya akan coba meninggalkan CCTV selama semalam ya. Jadi ini kondisinya, kondisi lapangan bola futsal ya. Nah, menurut cerita warga itu kalau malam sering terjadi suatu hal yang aneh ya, suatu hal yang aneh. Kadang ada terdengar suara yang menyeramkan ya, ada terdengar suara-suara seperti ini. Jebol ya, asbesnya, atapnya sudah jebol. Seperti ini tuh kondisi lapangan futsalnya. Sangat mengerikan ya. Ini kalau malam ini sudah pasti gelap banget. Kondisinya sudah terbengkalai selama 5 tahun lebih. Oke, nanti saya akan menempatkan kamera CCTV ya di sini ya, dan saya tinggal selama 1 malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman, kembali lagi ya di channel saya. Untuk konten hari ini saya akan bereksperimen ya, eksperimen untuk meninggalkan CCTV di lokasi lapangan futsal yang sudah sekitar 5 tahun lebih tidak dipakai ya. Jadi kondisi lapangan futsal ini sudah sangat rusak ya, atap-atapnya ya. Jadi nanti saya akan meninggalkan CCTV di sini. Eksperimen apakah ada penampakan sosok makhluk-makhluk astral ataupun ada suara-suara yang aneh ya. Kata menurut warga itu di sini itu biasanya hampir tiap malam itu terdapat suatu kejanggalan, yaitu penampakan, terus suara-suara yang tidak wajar gitu ya. Jadi nanti saya akan menempatkan CCTV di sini. Oke, saksikan terus videonya. Oke teman-teman, kamera CCTV sudah saya pasang ya. Kamera CCTV ini sudah saya pasang. Nah, mudah-mudahan selama semalaman nanti bisa merekam aktivitas makhluk gaib ya. Seperti ini nih. Oke.